Changsatai rimchaksotai, ia gitaba video-na da·alde anga na·simang baksa Easter picnic cha·e serep bere dakgiparangni gimin video tariatna am·enga. Bilongen mitchigni kamko ka·a, bilongen nidikgni kamko ka·a, ua manderang unbaksana an·tangtangko peke ringe cha·enba scooty, bike salie accident ong·e sa·dikaonaba ra·bajok, namgipa manderangkoba sa·dikatjok, chi reorango sripinba an·tangtangko, maina angen bilongen saknaoniko man·bajok, uarangkoba anga video niksoemna bilongen duk ong·a. Anga chanchiachim ia bilsini Easter picnic-an bilongen nambatgipa ong·aengnok, maming video namgijarangko aro sarangni janggirang gimaaniko niksojani gimin anga bilongen kusi ong·a inenba anga Facebook-rango post ka·achim, indiba ia gimikan ong·jajok, bikpilaha. Attamo anga niksojok baltingo video viral ong·arangko, nomil pante ong·gija chrokanirangko, unbaksana da·si pringoba niksojok, bilongen maina agangen, ong·sirang video ka·emingna upload ka·giparangkoba niksojokma. Bilongen ian kra·chani ong·a, an·ching Kristianni bewalna namgijani ong·a. Na·simang Easter picnic-ko, Easter Monday picnic cha·engon chu·ringe an·sengtela nangangimin niam dongjachim, na·simang chu·ringgijaba uno be·en mangmangko, be·en bi·chinrangko song·e cha·enba na·simang kusi ong·e re·bapilna man·achim. Indiba na·simang iakoba dakja, ringe cha·esa an·senga. Ringe cha·genchim ong·oba na·simang beben Kristianni bewal gitade ringemingna picnic cha·de namja. Indiba na·simang ringgenchim ong·oba na·changni be·en bimangna simsake jekon agangenchim ong·ode peka ong·ode scooty bike-rangko saljagenchim ong·ode bilongen namachim. Na·simang peka ong·ode salsrangnabe ua biapon dongaibo, miksel jokono re·baibo, na·simangnaba namgni aro mande namgiparangnaba namgnimo. Indake skatang saljachina anga mol·mola. Unbaksana na·simang ringjok cha·jok, darangba ukode claim ka·ja, na·songni life, na·songni be·en bimang, na·songni tangkachi ringe ukode chade aganja. Indiba ringemingba na·simang maina an·tangtangko ong·siate video-rangko shoot ka·enba viral ka·enga? Sakoko na·simang bodnam ka·gen? Na·song an·tangan video ba shoot ka·emingna an·tangtangko video ka·enba viral ka·enga. Sako na·simang claim ka·gen? Sako viral ka·angen? Na·simang an·tangtangan video upload ka·ode darangkoba blame ka·na man·ja. Indiba na·songko saoba suksuk video ka·e upload ka·osa na·simang uko FIR ka·na man·genchim, FIR ka·na man·genchim. Indiba na·simang an·tangtangan upload ka·ani gimin right dongja na·simang FIR ka·na. Na·simangba kra·chachina anga na·simangni video-ko mesokatgen, maina na·simang mikkangchi dakjachina anga na·simangko mol·mola. Aro na·simangba kra·chakanmo manderang inenga namnikjani manianikode mongsongbate anga songni manderangko iakode niksoenga. Town-ni manderangkoba namanide aganja, indiba songni manderangko namjani aganja, mitamde nama, songni manderangba nama, town-ni manderangba namamo. Indiba songadamni manderang bilongen an·tangtangko ong·si blame video ka·emingna iarangko niksoengamo social media-o. Anga songni manderangkode chonnikja, indiba bang·bata manderangko niksoenga. Simsakbo, social media-ko nama jakkalbo, skatang an·tangtangni ong·sini kamrangko video ka·ede post ka·panabe. Dakeming na·simangna ua maichim video ong·a ong·ja dake ringe cha·e chrokgiparangko mesokatgen screen-o, na·simang niangbo. Anga chanchia na·simang ua video-ko nikengenok aro mitam video-rangkoba anga uno on·chapata. Na·simang nikemina maiko chanchia comment box-o janapna gita gualnabe. Aro ua manderangna sera bera olakkigiparangna, Easter Monday-ko sera bera cha·giparangna mai ku·patianiko on·na sika na·simang comment box-o janapna gita gualnabe. Unbaksana ua manderangkoba ma·sia ong·ode na·song mikkang griko ma·sia ong·ode skie on·bo aro na·simang uamangna nama agananirangko dakbomo. Dakeming video-de iasan, da·alni video-de indiba an·tangni namnikja nike olakkiarangkode. Nike picnic-rango skatang ringe cha·e ong·gija dakanirangkode. Aro na·simang chi jrona man·jagenchim ong·ode, chirangchi, chi jrona man·jagenchim ong·ode, chirangchi angnabe. Aro na·a chi jrona changjagenchim ong·ode, chichin na·simang aonaba re·angsrangnabemo. Ja·manode an·tang jrona changjae ringpekemingna ua chio sripe sina nangaode na·simang chini jongrangkosa blame ka·enga. Haida basakbade chini jongrangba ra·bebinaba donga. Indiba chi jrona man·jaesa bang·batan chio sripengamo. Iakode angade ong·e nika, indiba na·simang chi jrona man·jagenchim ong·ode chichi angnaba nangja. Dakeming na·simang angni Facebook page aro YouTube channel-ko follow aro subscribe ka·atna gita man·gen. Anga na·simang angni video-ko YouTube-o niksode, YouTube-ko subscribe ka·bo aro Facebook page-koba follow ka·bo. Aro na·simang Facebook page-o niksogenchim ong·ode YouTube-ko subscribe ka·na gualnabe. Na·simangna link on·atenga. YouTube-ni link-ko anga Facebook page-ni comment section-o aro caption-o on·atgen. Unbaksana YouTube-o na·simang angni Facebook page-ni link-koba i·angemna click ka·emingna follow ka·atna gita man·gen. Iasan da·alni video-de, na·simang video-ko namnikode like aro share ka·na gita gualnabe. Aro ua dakgipa namgija manderangna mai dakgipa message-ko on·na sika na·simang comment box-o janapbo. Sakantikon nisoanimin mitela. Thank you.